Vangelo d'oggi. Nu juorno ce fu 'a guerra 'mparaviso. Che succedette? 'O patapate 'e Dio ca si ce penza pe poco nun se so' accise San Pietro, San Giuseppe cu Maria. Avettero 'a chiammà duje mafiuse, duje nomme cunusciute, 'mmiez' 'e sante, prianno a stu San Pietro a che cerca scusa ca nun vuleva ammettere cchiù niente. 'O paraviso addeventaje l'inferno, salvaggio comm' 'o lupo 'a pucurella, e fu accussì che disse 'o Pataterno, Santo o nun santo, mo v'ammorzo 'e scelle, lasciamme sta sti mazze e sti bastune, si no perdo 'a pacienza e così sia, ve piglio che suttane a una a una e ve ricordo ca ce sto ccà io ca non permetto chesti pagliacciate. Lasciamme sta ragione si è nu tuorto, stutammo 'o ffuoco c'avite appicciato, nun 'e facimmo rirere sti muorte. E ognuno llà sentì sta voce 'e Dio, tre vote se sbattette 'o pugno 'mpietto, tre vote rispunnette è colpa mia, c'aggio mancato a frateme 'e rispetto.